Шедьтӥськомы татчы али прямой речьсэ но авторлэсь кылъёссэ шедьтӥськомы. Авторлэн кылъёсыз шуиз эше. Ага. Прямой речез: мон аслэсьтым шаерме яратӥсько но, соин ик мон соин данъяськисько но утисько. Шонер. Варзи-Ячи школа, укмысэтӥ класс. Та нылпиос пӧлысь бадӟым люкетэз, со 23 адями, удмурт кылъя тодон-валанзэс ОГЭ-ен эскерозы. Дышетӥсьсы Светлана Кириллова пусъе: школаязы ноку но кужмысь удмурт кылэз дышетыны ӧз косылэ. Оло нош соин но тросэз анай кылъя экзаменэз быръизы. Кинлэн но солэн, может, верамез потэ, со удмурт кыл капчи, мон ӧй шуысал удмурт кыл капчи шуыса, но кызьы ӧй шуысал, малы ке шуоно, мон ӟучез но дышетӥсько, удмуртсэ но, удмурт секытгес но ай. Наташа Глезденёвалы вань тодметъёс капчиен сётӥсько, со отличница. Удмурт кыл солы азьпала быръем ӧнерезъя кулэ луоз, нылаш журналист луыны малпаське. Садике ветлыку, мынэсьтым сыӵе способностьме, быгатонлыкме апае валаз. Тыныд, пе, журналистикае мыноно, шуэ. Мон уг тодӥськы, кин со сыӵе, а сэрезэ валэктӥзы, кин со сыӵе, мыным кельшиз, яроз, шуи мон. Сэре телефонын магнитофон вань, и мон семьяен ветлӥсько мамелэсь, апослэсь юаса, всякий сыӵе интервью октыса. Эскерон вылысь удмурт кылъя экзамен пиналъёс сётӥзы ни. Изложенилы дышетӥсьсы юромо туж шуг текст быръиз. Текстэз секыт вал но, мыным кельшиз гожтыны. Секытэн сётӥ но, но быгатӥгес кадь ӧте мыным. Оглом отметкаос умоесь, пусъе Светлана Кириллова. Одӥг дышетскисьлэн гинэ кык но куинь вискын. Мон нылпилы вераны уг быгатӥськы, эн быръы удмуртэз шуыса, мукет предметэз быръы, соослэн ведь быръыны быгато соос мукет предметъёсты но. Соин ик пӧлаз оло кыӵеез но вань, пӧлаз витьёслы гинэ дышетскисьёс но вань, ударникъёсмы, в основном ударникъёс, куиньёслы дышетскисьёс но вань, ваньмыз. ОГЭ пиналъёс куартолэзь пумын сётыны кутскозы. Укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслэн ньыль экзамензы. Кыкез соос пӧлысь, ӟуч кыл но математика, одно сётоноосыз пӧлын. Эшшо кыксэ пиналъёс асьсэос быръё. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.